Mae gwleidyddiaeth yn effeithio ar bopeth o'r amgylch di, o ba mor hir wyt ti'n aros yn y system addysg i gost rhentu o argeuledd 5G i ba mor aml y caiff dyfyn ei gasglu. I wneud gwahaniaeth ym myd gwleidyddiaeth, mae rhaid i ti gymryd rhan yn ein democratiaeth. Un ffordd o gymryd rhan yw pleidleisio mewn etholiadau i ddewis pwy sy'n gwneud penderfyniadau ar dy ran di. Yng Nghymru, gellid i bleidleisio mewn rhai etholiadau pan fydde di'n 16 oed. Senedd. Mae'r Senedd wedi ei leoli ym Mae Caerdydd ac mae'n cynnwys 96 aelod o'r Senedd neu AS. Maent yn cynrychioli 16 etholaeth ledled Cymru. Maen nhw'n deddfu ac yn codi trethu ac yn gwneud penderfyniadau am ystod o faterion sy'n effeithio ar Gymru, gan gynnwys addysg a hyfforddiant, trafnidiaeth, treftadaeth a gofal iechyd. Mae pob person yng Nghymru yn cael ei gynrychioli gan 6 aelod o'r Senedd, sy'n cael ei hethol bob 4 blynedd. Maen nhw'n rhannu eu hamser rhwng gweithio yng Nghaerdydd a gweithio yn eu hardal leol. Gall gwaith aelodau gynnwys helpu'r bobl maen nhw'n eu cynrychioli, dadlau am faterion yn y Senedd, eistedd ar un o bwyllgorau'r Senedd neu ofyn cwestiynau swyddogol i weinidogion. Cynghorau lleol. Mae cynghorau lleol yn gofalu am bethau sy'n benodol i dy ardal leol. Gall hyn gynnwys ailgylchu, cyfleusterau chwaraeon o hamdden, trafnidiaeth gyhoeddus, tai cymdeithasol a gwasanaethau pobl ifanc. Mae 22 o gynghorau lleol yng Nghymru. Rwyt ti'n cael dy gynrychioli gan hyd at 4 cynghorydd lleol sy'n cael eu hethol bob 4 blynedd. Mae cynghorwyr yn treulio eu hamser yn datblygu cynlluniau at y dyfodol ar gyfer dy ardal, gan benderfynu faint i'w wario ar wasanaethau lleol a helpu pobl leol gyda phethau sy'n bwysig iddyn nhw. Senedd y Deyrnas Unedig. Pan fydde di'n 18 oed, gellid i bleidleisio yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig, cyn belled a dy fod yn ddinesydd y Deyrnas Unedig neu Iwerddon neu'r Gymanwlad, a hefyd â chaniatâd i aros yn y Deyrnas Unedig. Mae Senedd y Deyrnas Unedig wedi leoli yn Llundain, ac mae'n cynnwys tir cyffredin a thir arglwyddi. Mae'r cyhoedd yn ethol 650 o aelodau seneddol yn hir cyffredin, ond nid oes etholiadau ar gyfer tir arglwyddi. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn gofalu am rai pethau sy'n effeithio ar Gymru, fel materion tramor, amddiffyn a mewnfudo. Caiff y rhain ei galw'n faterion a gedwyr yn ôl. Mae pob person yn y Deyrnas Unedig yn cael ei gynrychioli gan un aelod seneddol neu AS. Mae 32 AS yn cynrychioli Cymru, cant ei hethol fel arfer bob 5 mlynedd. Mae pob AS yn cynrychioli un etholaeth. Maen nhw'n rhannu eu hamser rhwng gweithio yn Llundain a gweithio yn yr ardal maen nhw'n ei chynrychioli. Maen nhw'n treulio eu hamser yn gwrando ar bobl leol, llunio a newid cyfreithiau, dadlau yn Senedd y Deyrnas Unedig a chraffu ar gynlluniau'r llywodraeth. Gellid i gysylltu ar holl bobl sy'n dy gynrychioli di i godi materion a gofyn cwestiynau. Gellid i ddod o hyd i'w manylion nhw ar-lein. Cofia gofrestru i bleidleisio. Os nad wyt ti wedi cofrestru, chei di ddim pleidleisio. Mae hi mor syml â hynny. Gellid i gofrestru bleidleisio pan fydde di'n 14 oed. Mae'n rhwydd iawn. Nid yw'n cymryd mwy na 5 munud a gellid ei wneud ar-lein trwy gov.uk/cofrestru i bleidleisio. Yn ffodus, nid oes angen i ti gofrestru cyn pob etholiad. Dim ond os nad wyt ti wedi cofrestru erioed o'r blaen, neu os wyt ti newydd dy enw neu symud tŷ. Bydde di dal i fod wedi cofrestru bleidleisio ar gyfer pob etholiad yn dy ardal os wyt ti'n byw yn yr un cyfeiriad a ddim yn newid dy enw. Gellid i ddarganfod rhagor am yr etholiadau rwyt ti'n gallu pleidleisio ynddyn nhw a sut i gofrestru fan hyn. Comisiyonetholiadol.org.uk/dysgu